Lɔya Ibrahim Sorie Koroma dɔn kɔnfam to Radio Democracy se di rizin we mek in ɛn ɔda lɔya dɛn dɔn fayl injɔnkshɔn agens NEC na kɔt, nɔ fɔ ol di runoff ilɛkshɔn on the 27th of March, na bikɔs dɛn want NEC fɔ adrɛs ɔl di kɔnsan dɛn we pɔlitikal pati dɛn dɔn de rez afta we NEC pul di March 7 ilɛkshɔn rizɔlt na do. Ibrahim Sorie Koroma ɛksplen mɔ bɔt dis to Khadija Bangura. A tink se yusɛf sɛf no wetin ɛn wetin dɔn apin sins the 7th of March, we wi go into elections. Se di ilɛkshɔn, i kɔmɔt wit prɔblɛms. Di ilɛkshɔn, bɔku pɔlitikal pati dɛn dɔn chalenj the credibility of the results, including both the SLPP and the APC, we na di tu lidin pati dɛn we de go di runoff, according to NEC. Ɛn wi ɔlso no di insidɛnt dɛn we dɔn apin as a result of the election, di pronouncement we di kɔmishɔna ɛn di kɔmishɔn du as to udat de lid and the processes involved. Mi as Sierra Leonean, a tink se wi ɔlso gɛt a responsibility as citizens of this country fɔ mek shɔ se wi aks di authorities dɛn fɔ du di tin dɛn we kɔrɛkt, we de sev layf, we de promot democratic principles ɛn de promot the rule of law. So a bring dis akshɔn on the basis that, wan, mi na wan pɔsin, wan Sierra Leonean we dɔn ɔlwez se wetin NEC bin de du prior to the elections nɔ bin kɔrɛkt. Ɛn a bin dɔn pridikt se dis ilɛkshɔn, i de kam to prɔblɛms. Na dat dɔn apin so. Fɔ avɔyd ɔl dɛn trɔbul dɛn de, a de aks di kɔt fɔ mek dɛn stɔp dis runoff for the time being, bikɔs wi nɔ sɛtul ɔl di prɔblɛm dɛn yet we kɔmɔt frɔm di ilɛkshɔn itself. Ɛn a tink se di APC gɛt di sem tins. Di NGC gɛt di sem tins. Di C4C, dɛn rez di sem issues. Bɔt wi nɔ si usay dɛn go na kɔt ɛn aks fɔ injɔnkshɔn. Wɛl, yu si, di prɔblɛm is, a lot of pipul dɛn gɛt dɛn yon we fɔ kɔmyuniket. Mi na lɔya. Di onli we we a tink se a ebul fɔ kɔmyuniket na fɔ go na kɔt. Mi nɔ sabi ala. Mi nɔ sabi fɛt. Mi nɔ sabi go brok pɔsin os, lɛk di ɛnitin we de apin. A nɔ sabi dɛn tin dɛn de. Na kɔt a de go, a aks di kɔt se na dis a want fɔ du. Na dis a want lɛ di kɔt ɔda so dat NEC go du dis ɛn dis. Na dat na mi yon we. Frɔm we dis injɔnkshɔn dɔn kɔmɔt, pipul we dɔn de si am, di diskɔshɔn na dat yu nɔ du am genuinely as a Sierra Leonean, yu du am bikɔs ɔf yu pɔlitikal pati intrɛst. Dat nɔ mek sɛns to mi, ɛn a tink se i nɔ mek sɛns to yu either. I remember a couple of years ago, about 2 years ago, I bring another action. I think it was last year, against NEC, ɛn pipul dɛn bigin de tɔk di sem sem kayn tin. Mi na wan Sierra Leonean we biliv se di tin dɛn we wi fɔ du as sitizins, wi fɔ du am. Mi kin ɔlwez tek di lid, ɛn a tink se a lot of pipul dɛn ɔlso de tek di lid in dɛn yon we. Nɔto pɔlitikal pati a de akt fɔ. If yu wach, if yu aks pipul dɛn we no mi, dɛn go tɛl yu se nɔto pɔlitikal pati mi de akt fɔ, ɛn we a de du mi yon tin, regardless of udat de na usay i de, a de ɔlwez du mi yon tin. Dis a bring am in mi yon nem. Nɔto pɔlitikal pati sɛn mi. Nɔto pɔlitikal pati a de akt fɔ. A de akt in mi yon capacity as a citizen of this country. Yu ɔlso de aks fɔ forensic auditing na ɔl di sistɛm dɛn we NEC de yuz. Plɛnti pipul dɔn de aks di kwɛstyɔn se, if yu yon pati we na di APC, na dɛn bin de in governance, na dɛn spɛn mɔni pan dɛn sistɛm dɛn ya, way na naw una de kam ɔp wit issues se dɛn fɔ du auditing na di sistɛm we NEC de yuz, ɛn sɛf una nɔ trɔst da sistɛm de, una want manual counting naw? A want lɛ Sierra Leonean dɛn ɔndastand se wetin a de du so na for the benefit of the people of Sierra Leone, for the peace and stability of this country. Wi dɔn kɔmɔt frɔm very difficult circumstances, very difficult times we pipul dɛn bin de fɛt, kɔt an, kɔt fut. Wi dɔn taya wit ɔl dɛn tin dɛn de. The aftermath of the March 7, 2018 elections rimaynd wi, ɛn wi si a recurrence of dɛn tin dɛn de. Na dat de mi de tray fɔ avɔyd. Ɛn wi as Sierra Leoneans dɛn fɔ de sɔpɔt peaceful ways of resolving matters dɛn. Ɛn wan we fɔ du dat de na fɔ go na kɔt ɛn aks di kɔt fɔ determine certain issues we wi nɔ api abawt.